Usahlah adiak manangih juo, apuihlah adiak si aia mato. Kecil suaro lek cak. Dapar main futsal ni. Bang. Amal lah. Bolak nang hari lah baa lah cak. Si Agus nak mancubo-cubo, ado pula iduik pulo. Galok pulo tu. Bagus ah. Ah, saputuik je. Ko karambia ko ah. Talengah je. Ha, bah. Ko bilo Sutan alah mesin aia ka dalam karambia tu? Angek ngilu kuku ko ni ado sup ah. Tasapo sup ah. Sapo ba jangga? Yo kancak paneh ude. Alah ngecek kamar Agus kah? Kuah ko dapek gajot ah. Alah nah cari gajot non. Ha. Tiok mangarik masalah tu cari jo lai. Ambo bia masalah kajot pado sup manekong ah, sato kilo ambo buko jingah. Alah. Nampok. Weh, rabai ko nagari, ha. Aniak pastinya. Kucing aniak indak lah. Surang padusi se tarang ai. Surang yang tak tangah lah. Kamu. Agak kamu ngecek. Hei! Gus! Nak kajut deh. Kajut baru tibo, baru kajut kantuik, baru taratik. Ah, magak ni. Lalu jalannyo ya. Apa kan kajut deh? Dari pagi cuci karajo ya. Empat puluh ropek, sapiak semua ropek nasi dia. Betul lah lambek bu kantuik kajut eh. Mambaok kantuik. Lambek an lagi indak, yang 2 minggu dia tahan kalau. Nak ambo lai basah dua ya. Tu baru kini dia. Eh, tu baimbon dah. Anak itu dah Agus. Ang tunggu lu siko dia. Yang baik buta lah salewat lu dia. Yo, anak kamu tunggu siko. Anak keman tu lah katuik lambek siko lu. Eh lah. Ah, halo. Assalamualaikum. Ba? Ah, iyolah, lah tibo di kampuang nah. Tapi mintak dek mereko, dek karano anak lah tibo di kampuang. Jan kau taga-taga dek mabia lah. Sia ka mabia lah kalau ndak dek. Kalian ngarati ko deh? Ah, iyo, tu nyo nah lah den kecek ka kau. Ah, iyo, iyo. Iyo, iyo, tu iyo manyarah ko nyo. Tapi den nak ka mabia anak, nak ka manyarah ko nak ka mungkin lah. Ha? Ah, iyo. Ah, iyolah. Jadi. Waalaikumsalam. Awak lo ka di apo-apo ni. Nak di kampuang ko. Sia ka mabia kalau ndak awak? Cubo awak nak ka mabia nyo. Ndak ka mungkin urang lain ka mabia nyo. Ha? Kita dapat ngah. Urang lain ka mabia anak, itu lah ka mungkin lah. Malu dinyo. Ba pandapek dia. Ha? Ba pandapek. Ah, unggeh. Ni ado pandapek anak. Kalau ang ado pandapek, antat pandapek ang. Dan pandapek dia masih banyak baru. Nah. Mang Jon. Oh, betul-betul je kau tu, ah. Oh, kau masalah tu tak ada, Jon. Selesai je, kau. Tak ada, kau dulu. Wah. Ya, Jon. Lah, Kak Jot. Bayia lai. Gulo ah, kadang kau cakap aja, nak gulo, nak gulo makan, gulo. Ah, lu nak kaja sagan kan? Awak mambali, ndak bautak aja lah. Oh, nak kadai, nak kadai, kurisi lu pajam deh, dah cabik popok, sudah ni, kong. Oh, Kak Jot. Hei, ma. Jo. Balanjo. Ko lah dibali Kak Jot nyo. Nan lain dibali dak? Umak, ko lah siang Kak Jot nyo. Yo, yo, yo. Balanjo, ah. Eh, balanjo dah. Balanjo, ah. Balanjo cuak. Cuma lai. Cucuak. Cucuak, ah, Kak. Cuak. Ado pitih, ya? Hei. Tu caliak. Bagus ka baik pitih, ah? Tu, Cok. Pitih bakabek-kabek, eh, gai. Lah, lah, mah pitih, ah. Wah. Iya. Yo. Oi, tocek. Tahu lah, Jak. Oh, anak melek kiro eh. Berilah. Oi, tocek. Kami lapa sangketek, pai langket. Dek banyak ninian, dai. Lagi deh, Cik. Lagi, Cik. Kami sotang lah. Kalau lah baliak, amak dah lagi, lah. Dari balai. Mak ado amang ka balai, ari sudah baa kini. Bisuak tu malah. Buka toki yang lah. Bisuak, bisuak se lah. Mai kini. Nyo kinyam ya, Jak. Cak nyam ya, nak kinyam lah. Kinyam ya, Jak. Saparo nagari tu putan. Karajo lu indak dapek. Hei! Oh ya. Hei! Hei! Malai deh. Dah, loncat. Cik. Dah mak lau. Eh, mak. Nyam cik deh. Ya, apak muco. Pilih aja mak. Enggak, mak. Nyam cik deh. Ya, apak muco. Tahu ya, apa tahu. Nyam cik deh. Eh. Nyam. Eh. Sikit lah. Memang aja. Apa tanyo lu? Lu ya, kau mulai dulu. Memang aja. Mulu. Kau tak tahu lah, baru mulai dulu. Jadi, yo. Memang aja. Lu tanyo lah. Apa kau? Iya. Amak wah. Eh. Cuma ini. Namak wah. Namak wah. Tu, namak tu. Oh, sudah makan. Oh, habis yang lu. Habis. Ya. Namak wah. Ya. Namak wah. Kau mak, om. Mak, ah. Ya, mak, ya. Mak. Eh, mak. Mak, oh, mak, wah. Cok maknyo aja. Ya, kau ya. Ya, mak aja. Eh, dia mangecek je. Lupo dia, suai kan? Eh, dia mereka dia. Kau lagi dia. Amak nak. Amak wah. Eh. Yo. Pinjam lu, Cek. Ambil yo. Eh, nyam gua. Mak ya. Eh, mak ini. Cok ya, Bin. Apa ya? Cok, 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 cok. Bapak. Hoi! Abang aneh! Indak, Warir. Ih, limpik masalah, hancua masa depan. Weh, dia bakok kajai galak. Mamakan ambiak, Cok. Sia nan mamakan niniak? Siapo si Cok, yo? Nyo pangan ni niniak, nyo pangan ni. Nyo ambiak, eh. Abih dinyo. Yo. Nyo makan deh. Lai ndak dikinyam, eh? Yo. Oh, lah. Kama arah lari, eh? Nyo. Kori lah, awak cari ciek. Aduh, aduh, sunyi. Lek, lek, lebih dah arah, eh. Ah, kama cari ciek. Yo. Oh, tu, kalau sagatnyo tu. Kalau lari buliah. Kalau sagat. Mamak. Iko anak sia ko lah mamparagap mah ko lah agak. Selek dak ko ah, lagi tando anak awak. Iyo, inyo lah bakicek ka Kajot tu nah. Bilo sagak ka sagak je, tu ka balai. Asiah kecil urang, asiah nan baco. Ah. Oi, bako balalangan kami. Deh. Apo ni? Tumbuk urek ka batau. Ndak kayu janjak dikapiak. Aku bek satu-satu ni. Oh, no. Pengalaman tu, eh. Ah, kama lari, Cak? Wah, nok, dah lega. Lah, nok, wah, cari. Oh, ni, Mak. Ko bang, ko kah? Ini barang sia, Gus, ko. Oh, tu, tu lah lari kin tu, ah. Eh, ko makaja, kah? Ko bang, ko nangih, ko? Ko jak diagiah tando, anak dah jak sia ko lah bagi tando, kah? Ini tando apa, kah? Ini ado makan, ko manangih, ko anak nampak dak? Nyo agiah tando, anak den sia ko lah nak ulah. Tapi den yakin ka den. Ah. Tapi sia ko lah nak ulah. Atu nan ka den cari. Atu cari lagi, Mak. Kaja lah, Gus, kito lu, ah. Ayolah, ko den cari dulu lah. Mat, Mat, cingko. Alah, jan manangih juo lai dah. Aneh tu. Awak jatuah-jatuahan. Deh, ah, sini ka den abih kah? Cucu. No, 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 no. Woi, Jot. Ndak ka ayam, ndak ka itik, ang cubo parangai ang lah, eh. Ka anak den namuah juo ang bajibon. Agiah tando anak den. Agiah tando apo, Mak? Tando tu ah, manangih nyo tu. Ni mangamo? Mangamo, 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 kecil. Makan nini ai. Ndak ado makan nini ai, nah. Ndak makan nini ai, jak tu manangih nyo tu ah. Ang kinyam kecil nini ai, ang kinyam. Tu lah manangih nyo tu ah. Awak ado-ado suang nyangah. Kade kanak den namuah juo mancibung kanak den. Nan pandang den sabagai mamak nan disagak urang sasumbar, eh. Ndak muretu lai berang Jot, ndak takatu awak lah, awak ko bakawan. Ko agiah malu den namuah nah, leleh dah. Di ma ado makan, ma bukti makan dunia mah. Tu ah. Tu aduh, aduh.